Ona ngati soja mpirira. Tisana bila parliament. Tisamba useketsa mashopu. Shopu inali yotakhala yatekula. Inali yotakhala shopu kuku. Kana kwa parliament. Yes, amene ndi Pido International. Yes, kudikirira kuti apeze malo. Oda imepo kumansa abe kungarura. Anyway guys, thank you so much. Ababa nditu mzimai amene I think ambiri nditu timamudziwa. Ena ati amba kumudziwa panopa. Nkulu ameneyo mzimai olimba mtima amene ali ndi bungwe. That's why akufika kuti international. Ali ndi bungwe yeyo nditu limene limathandiza anthu amene ali kunja. Komano akumana ndi zokhoma. Nthawi inake anapulumutsako atsikana ena amene anali ku Kuwait, amene amapangidwa abuse, amene anagulitsidwa ngati akapolo. Ndiye ndithu ndiye activist, freedom fighter, Pido International. Now it's your turn. Mawa mavenda muri ndinda mavenda apanga ma demonstrations. Mavenda akuti musarabezeke, don't join them. They are doing my demonstrations now. Oh my, you are limiting people not to join you. For what? For what reason? Mukati I must join a fair if it will be mabero adula. Don't join us unless if you're doing yours. Mabero adula. If I could be like fair, Mutanta Zajan. Mona Mao Intimo Zikonda. Mona Intimo Zikonda. If you are going to demonstrate, go and demonstrate even about food. Poor people in the villages cannot manage to buy 125,000 kwacha food. What are you talking about? How do you love? If you come panga zatu, if you kupita panse ujifa if you magulisa mabero oka, musati join. Come on. You are doing it not only for you. Those bosses in the villages that are told to vote while the elections were already done in May. You see, the problem is that I wonder there's something big. Chimene awandale wakuti amachibisira. Chimene amachiziwa oka akalowa. Kumene kuja kunkati kuja. It's a thing whereby mwina amafika popanga swear, but they don't tell us. There's a lot that is happening. Amatinamiza anthu awako. So inu mukamati mukupita panseu, mwamemana muti ife tikupita kupanga za mabero oka. Mabero chabwino mwapanga. Akusisira ni mabero. Chimanga muzikula tu kwaje. Come on now. Inu mwatani kodi. Ate ntizipanga zinthu zoganiza. And now this is the message. This is the message for every Malawian citizen. Every Malawian Dindo. Oh, let me just go straight there. My message to every Malawian citizen. Every Malawian in Dindo, Minalimbi Dindo. Every Malawian citizen. Leni kudziwa ufulu wanu. Tieni tikhala anthu omadziwa za ufulu wathu osalolera kuti anthu andalewa tieni tikhala anthu odziwa ufulu wathu and tikhala anthu odziwa nkupanga understand ufulu uwo when it comes to politics. Lately I've seen kunena kuti achinyamata ambiri you get carried away ndi anthu amene wawandalewa. Angakukugayirani 5,000 mupitadi mmapeji mene mwa anthu amene akuyankhula zofuna kuthandiza dziko ndi kumapanga ataki chifukwa choti niyo mwaja 5,000 and that 5,000 sikuti is feeding you daily. It's only for a short period of time. Koma mmakapezeka unoti ntitudi inuyo mukukayimirira to fight wachinyamata wanu anthu amene mwakhala mukundipanga follow kumbuyo ukuku ni makhala ndayankhulapo inezi kunena kuti inu is mizika against now ndani andaliwa mukuziwa chifukwa chani ndikutero chilipo ndithu chachikulu chimene anthu awawa amadziwa but they don't want to talk. They don't talk about it. What is the name of this? Let me see. Maybe my kids are gonna love it. Oh. Mukumva? Awa anthu andalewa ndi anthu onena kunena kuti amapanga. Zimene kuchita swali. Like seriously? 22. Let's see if
Let's see if we can make it. Tingonjezerako mabanana or smoothie one. Tiona. Anthu andalewa amapezeka kunena kuti akutiboyirisa. Uyu waika comment yako. Hi. So, do you have French fries? Just seafood mayo. 3 minutes. Pardon? Oh, okay. Yes, I'm gonna wait. Thank you. So, what am I saying? What am I saying? Andalewa ndi anthu onena kunena kuti chilipo china chake chimene amadziwa, but they lie. They don't want us to know. Now, every Malawian citizen kuyambira mwana pamene zafika apa, I mean, don't be stupid kuti muzibakira anthu amene akudya nyumba mwawo. They don't care about you. Napangapo share ine pano pa page. Andale ali ku parliament, abambo amene wachita kunena ife timadyera limodzi ankadya keke. I posted it here on my page. Ankadya keke kuti mumangotibulana kumene kwefesi zimatikhuza tikudyera limodzi keke. It's everyone's responsibility and it's Mizika now against Andalewa. Andalewa, they don't care about Mizika. Come on now. Awa amene akupita kujeni kunsewu akapanga ma demonstrations akati ife tikupanga zathu zinthu zathu zokhaza kaunjika zakwera atanthauza chani. Iwo ukaunjika akasisira. Chimanga zigula pa 2 wash. Chimanga is 125. Now chimanga 125. Petreza ndrama zingati? Petreza ndrama zingati? So let us work together. Mizika tisaukirane Mizika yoka. Akakupa sani inu ndakhala ndikukamba bana I've been saying. Akakupa sani 5,000 ndaitengeni muije. Koma musaukire nzika nzano inu. Come on. Koma kafika kumuchula nzika nzano zankati. Pachakuti pakoyo pachakuti. Chifukwa kukutumani Andale. Indi niyo mukulimbadi ndi tunkuma mutukwana nzika nzano because mukuti Andale akutumani kuti muzitukwana. Waphwanyidwa galimoto ya yolembedwa MCP. Galimoto ija yaphwanyidwa. Achinyamata ambiri akutuluka akunena kuti zimene zikuyenera mu democracy ujeni country. Inu democracy country mwezi lero dzana Mizika inanyamuka kupita kunsewu kuti kapange ma demonstrations. Ma demonstrations amene ajasuta amaphwanya zinthu. Mizika ija imafuna ikaonese mmene anthu akumvera how people are suffering. China chili kancha kunatumizidwa anthu azikwanje. Nthawi imene chesinali democracy. Nthawi imene chesinali democracy country. So, my message kwa Chinyamata adziko la Malawi muziwe ichi. Tazigugudeni vantima. Andale akakutumani kunena kuti pitani mukaime kwa kuti. Tatengani ndrama zija muje. Kumene akukutumani kuja kakuza kuti munyamulezi kwanje mukaime. Inu malo monyamula chikwanje mukakhale part of Mizika inzanu. It is Mizika now against anthu awawa atitopesa inu. Inu kumuzona munthu akupase 5,000 and you stand mukupitadi inuyo. Andale ndi anthu oyipa. You hear me say so? I cannot withdraw this statement. Andale ndi anthu oyipa inu. There is no medicine in the hospitals. Mulibe mankhwala mzipatala inu. Akakupasani ma 5,000 undati tajani inuyo. Tajani ma 5,000 zibe ntchito zimenezo. Kwanja koma akati mupite munyamule chikwanje, mupite kumene kuli anzanu kuja. Taka malo for you to go against anzanu aja. Can you stand together? Let us not be confused, the people. Ineyo ndifuna ndikuzeni what I believe in. Ineyo what I know. Zisankho anthu awawa anapanga kale mumei. That's my opinion and that's what I believe in. Kuti anthu awawa zisankho anapanga kale. Ndi atapanga kale zisankho amapanga mumei. Onse wakuziwa who is going to win. Vote yama citizens. It doesn't count. Wait. Ndifeyo against Andale wa Mizika. Panopo it's not worth it kuti Nzika izikapita kuti kupanga atake Nzika nzake. Anthu awawa ali m'manyumba mwawo. Ifeyo Mizika tiyeni tikondane. Anthu awawa they have to stop it. You understand? 5,000 akakupasani mukadya masiku angati? How many days? How many mukudya masiku angati? Come on, tiyeni tizikonde. No, we can do better. We can do better. Panopo ineyo ndasiya wina aliyense Nzika amene akutukwana. Ufuna usafune you need to kumukonda Nzika nzako.
kaya iweyo kuti umasapota Eugene MCP kaya umasapota Tonse Alliance zimenezo ndizako ife tilibe nazo ntchito akakupa sandrama yotenga udye koma at the end of the day iweyo joina mizika inzako alibe chifukwa choti tisitukwanizirana tukha ife apa iwo wali manyumba mwa wanatuonesa kale video yawo imene analemba video yawo imene ananena kuti mamenyana nokhatu ifeyo tikuta ife tikudyera limodzi makeke sugar adyera limodzi inu ndi ine tonse basi likiti kumamenyana for what tiyeni tizileke zimenezozo anthu awawa they don't care about mizika and that's the truth about it. Now what we can do is to agree ifeyo mizika and stand against anthu awa ndi anthu amabodza ndi anthu opanda chikondi. Thank you. Inu anthu awawa ndi anthu amene akuti alibe nafe ntchito olo pang'ono ndi inuyo achinyamata amene mitu yanuyo simunaikonzebe. Can you fix yourselves? Excuse me, takonzani mitu yanuyo. Hey, umasa inuyo achinyamata takonzani mitu yanuyo muikonze. Fix your heads properly. Anthu awawa ndale wasakugwiriseni ntchito mwaona session ya parliament zimene yayankhula amayi ina kana ima anena kunena kuti atapita nthawi imene kwa anthu amene akuchikangawa anamwalirachi akuti apange chani apange uche apange akuti family inasankha uyu ndani uyu mutinda video yake is there. Family inasankha doctor uyu Nzamalala, ma families anasankha Nzamalala, ma ministers anakana. Inu anthu andalewa musamakhulupirire anthu awakubisa zinthu anthu ndi oyipa mitima wankamani na muzimva mukamona wandali wena aliyense muzizo unoti mwaona satana anthu amene wakubisa zinthu. Inu achinyamata ang'ono chimene mukumayimira nkumafuna kulimbana ndi anzanu. Hey osayankhula zimenezi. Hey wewe usuli uchene pamwamba pa law. Hey wewe sukuyenera usayankhula zimenezi sisi. Wewe usuli pamwamba pa law. Inu kuyambira president alibepo amene ali pamwamba pa law. That is the truth. Koma ifeyo tinapanga zona kuti kumawiko tidasekerera ndi kuwapasa mphamvu zoti wacha aziwononga ntchito za maofisi mwawo osapanga understand kuti kodi chomwe iwowo akuyenereka kuchita ndi chani ngati adindo. Chimene iwowo akuyenereka kuti achite ngati adindo ndi chani. Akugwira di ntchito moyenereka ngati adindo. Inu anthu awawatu mukamati politics is a data game with anthu watu ali pa mission akuziwa njala yonse ikutekwa kuziziwa. Za njala zonsezi this is money made hunger. Iyi ndi njala yotachita kuipanga akuziwa. It can happen kunena kuti my opinion anthu awaweti akulamulidwa ndi anthu ena ake oti fe siti wadziwa koma iwo wakudziwa kuti fe we are under ulamuliro wa anthu ena amene fe siti kuwadziwa. Do you remember some years back ku Zambia? Ku Zambia ndalama yawo inafika poti kuchita kuti ukagwira 1 million icho kumadabwa kuti inu ndi ndalama za bwanji zizi. Ku Zambia chinkachita kuti ndi chindalama cha bwanji chichi kuchigwira chambirimbira. Remember ineyo nthawi imeneyo ndinkangwirira wina wake Zambia ni wina wake koma akati taona na bale chindalama cha ku Zambia chitathera tu mphamvu. Chimene chimachitika ku Africa ku chilipo chimene ifeyo anthu amachiziwa. This is the truth. My opinion which I believe is the truth. Kwathu anthu my leaders akuchena aku Africa amaziwa what is happening. You understand? Okay. So just hold on. Muti ndirama zake zili kutisa kumazakhaula tuli patiko soto. Kole lanko ndanga. How much? Yes. Thank you.
Have a good one. Okay, let's go. So, antu ma politicians aku Africa ineyo, I strongly believe kunena kuti chilipo chimene amachiziwa koma antuwa they choose to keep quiet. Antuwa amakachizindikira akalowa. Ndiye chifukwa chona kuti antuwa ndiopemphesa akamaenda muja they become kukumana ndi chinthu chija chimene chimauza kuti apapa tunso pano inyoso mungata apapa tunso pano sumungakane chifukwa ndichonena kuti cha you are in for it. Ndiye no ineyo, that's how I am feeling like chifukwa pa chilungamo munthu sungalolele kuti ndrama ikagwe pamene yafikira apa. Inu taganizirani anthu amene ali oti alibilete olonchito kumalawi anthu ambiri they are jobless. Kumalawi many people are jobless. Alibe ntchito anthu. Many people in Malawi are jobless. You understand? Anthu ambiri ndoti alibe ntchito. Cho musangalasa munthu ndi chani kuti chimanga bag la chimanga likafike pa 20 ujeni. Ndam. Likafike pa 125,000 kwacha. That's a lot of money. You understand? So we might be dealing in the anthu amene so ali under attack by anthu ena ake oti mwina iwaja amapita ukapempha. So without us knowing, nkumango limbana nawo. Ndinkana ndikunena kuti we need to be wise pamene papa. Wise wake ndotani ndi umenewo. Wise wake ndi umenewo. The citizens against anthu awawo andaliwo. Tikamati mavuto ali palipose. Inu mwangoona ngati palipose ndithu pali ujeni. Tikamati palipose pali mavuto. Naso ziko lawo lomwele akuvutika choncho. Vutika so abogona so abokhala. So mavuto ali all over the world pena paliponse. You understand? Now, tikamanena kunena kuti achinyamata inuyo amene mwaunjeza. Kumapanga matama chifukwa chofuna kupanga atagi azinzano mudakachepesa. Ngati mizika yokha anthu people have to work together chifukwa chonena kunena kuti wina aliyense is affected. Wina aliyense is affected. Tinakachepesa ndithu tikondane chifukwa tosefe we are affected. You know ya nyanya wena ndithu straight. Kupanga nofateki for me. So ati timenyana ndiwo wakuchesirana. Sisi mendi kunenazo. Kodi Dolly simuli pano? Ati komatu kumalawi kuno ndi president kulibe kani. Can somebody press one love? Let me see if you people are here. I can see people here but I don't see my reactions. It's like I'm alone here. Press the loves and the likes. Let's see if you're here. Let's see if you're here. So, komaso the youth panopo ana amene panopo mukulowelera nawo ndale muziwe kunena kuti winali sasa zakupusiseni una kuti iwe usalowelera ndale ndiwe mwana tikupha. Number 1, palibe munthu amene angangozuka kumati akupha chifukwa cha ndale sizambuyache ya munthu, ndale sizapakhomo pa munthu, ndale is for everyone. Amene whosoever is interested to do politics ndi ufulu wanu. Musazana mizidwe ndi anthu kuti azikuza kuti iwe tikuonesa palibe kuonesana sizambuyache olo pa muzi pa munthu, sizapa mtundu pawo ndale. Iwo wanthu awawa mangokhala ma greedy people ngati ujena George Chaponda from 2000 osafuna kuisiya ndale. Sometimes let me tell you, ndale sometimes zikufunika kunena kuti iweyo weka ngoziona pamene afika ngati George Chaponda kusaidia kwathu amangoyenera to appoint somebody kunena kuti you know what, ineyo let me just maybe teach you or tip you on what you will be doing. But amusire wina wake ndale sisapa mtundu pawo kuti ngati chieftaincy kuti afuna kamachoka iwowo ndiye kuti kana ndi mwana wawo si ufumu uyayi. Inu ana amene mukubwera pano muziwe zimezo wina yesasa zako opyezeni ndipo muziwe chimene ndabwerera pano kuti mudziwe museguke mmitu yanuyo musakhala anthu oyenda mutafa
kuti muziti iwo salimbane ndi amene wawanda president sunga malimbane ndi president muziwe mukale ana oziwa kunena kuti president anabwera kuzagwirira ntchito mizika ndipo muziwe kunena kuti you need to hold those people accountable from the president to his cabinet. They are there to wait for mizika and mukuyeneleka muziwe kunena kuti pakati pa iwowa a president cabinet yawo nobody is above the law. Everyone has to be held accountable. Mukaziwa zonsezi bwinobwino muzaipanga bwinobwino politics. Politics ya ku Malawi ndi ya ugalu ya mabi yofuna kuphana yofuna kuopsezana. Chifukwa chonena kuti wina aliyense ngati mbuzi mbuli zoti sakudziwa kuti what are they doing. Kuyambira president he's not above the law. Musuke mituma numo musazamo opyeze so muntu wina aliyense amene is interested to do politics. Musazamo opyeze mwana wina aliyense amene is interested to do politics. Kuyambira the president to a less privileged Malawian, nobody is above the law. A president to you people amene mukumapanga a Malawi attack kumati iwe pa chakuti pa usayankhule za president iwe usayankhule za nduna wakuti iweyo pa chakuti pako ndifuna munimvere bwinobwino. Inuyo ngati mukukwiya ndi kuti wina ukasankhule za president ola sankhule za nduna ina yake, can you ask a president ndi mantundawo atule pasudindo utathoza ku Malawi situ kwafuna? Because when Malawians are voting, they are voting for them to listen to Malawians. Ndiye inuyo mukamabwera mukuchokera kuti ndipo mphamvu mukuzitenga kuti zombolesa Malawi kuti iwo sayankhule chonchi amene wanda minister sunga yankhule chonchi wewe above the law mukuzitenga kuti mphamvu inu ngati mukukumbukira maliro a Saulo Sichilima. A president anayankhula kuti ndikuziwa kuti nditukwanidwa ndipo ndisambwazidwa chifukwa chonena kuti ndine president. Mukuziwa chifukwa chana mayankhula president iwo achapa madziwa kunena kuti ndipo ineyo ndizatukwanidwa. Once you go politics, kuli social media, iwe ngati sukufuna ku social media olo iwe sukufuna ku politics, zilekeni zitulukeni zimenezo musakhale zisiru zomafuna kualesa anthu kuchingira kuti anthu asakuyankhuleni pamene niyo mukuziwa kunena kuti mukuputa dala maskando. You understand? Ndiye inuyo musakhale achinyamata oti muziasekele muzichingira anzanu iwe samuteteza inu mumuteteza minister nchito yake mukuziwa. Why is he there? He's there for the people and let the people address or talk about him if he's not doing the right thing. I'll give you an example of the very uyundani mukuti Chimwendo Banda stands on National Malawi TV. Amauza anthu kosa ilo pa Zodiac. Ifeyo timaika ama uje pa Sogolo. Timaika mizika pa Sogolo. Chimwendo Banda amayankhula zimenezo. We put mizika ifeyo pa Sogolo. Sikale. Timaika mizika ifeyo pa Sogolo. Mizika yamaika pa Sogolo pake pati. Kumvera kwawo asilikali, kule asilikali masipo 70 so abomba. Anthu kumvera kwawo kulibe njigo maza akutunga pa uje ni pa sewage. Maso awa usalowa uko bwanji. Oh yeah. Inu ya chinyamata otamika muzitolele ndipo mudziwe mupange study bwinobwino nkupanga understand. Komaso ma minister a president ndi anthu anu chifukwa I think it's high time anthu inu mukungotolana. Ka sukulu zake mukupita kuti ofunika kuti muzipangidwa investigate bwinobwino ndithu. Kuti kodi munapita ku sukulu zoyenerera pando mene mukupasa munthu uyu. Chifukwa ndino anthu olakwika mmitu. Amene muli ndi maudindo ndino anthu olakwika mmitu ndithu. Chifukwa zimakusangalasani anthu akamamenyana basi inuyo. I understand that's what Malawian politics is like. Anapanga kunena kuti pamene mizika ikumenyana iwaja they are busy eating together, dining and wining together. They don't care about mizika ino. Ndifake ndikuzani kunena kuti munimvera inena my prophetess. You do not know. You don't know. If you don't know my prophetess, you must listen to me now. Take me serious. As my nage wina gana ndidabira maboza amene amandikamba ati kodi mmapita papeji papitirana otuwana uta amene uja satana ungotukwana amayi amoziwa oti ine ndikwadziwa amayi oti akuzuza mwana samampasa chakudya amampasa nsima yogona 3 days nsima yovunda mwana wawo akatera ngulire machipisi ngulire machani amayi amene oti ndamene kunena kuti ine satana ina spread love ine matukwana muthu amene kwandipanga ataki ufuna kundiyesa ine odani iwo oti akuzuza mwana ndikunena kuti kuzuza mwana we anytime soon moti ndi atumizira kwa polisi ngachitsiro achizima nkumani nina niyo message munthu oda kuzuza mwana kumenyedwa mwana kupidwa mpaka na kuchipatala mwana amayi amene undi amene kwauza anthu mukutanipo papeji pa satana uja iyeyo oda kumana mwana wa zaka zitu. Koma we have suffered in the mouth of wicked people. We have suffered in the mouth of wicked people. Even mwafiti opuluputuka usiku we have suffered in their mouth straight out. Ifana mulungu mjona adife we have suffered, we have struggled. Nde amene muli ni maudindo mukaona kunena kuti mwatopa kutukwanidwa inu tapanga resign zinthu zisizambu yanu.
Siza nyumba mwanu. Resign and let other people take control. Let other people inu mi. Tatuluka ni ma office mkoma inu. Mufuna mukalambile ndi kufa molo pension osailawa. Kuti koma moyo ongo khala bakomukulandira pension yako umakoma bwanji inu. Can't you be like my dad, my late dad? My late daddy, hey, let me tell you one story about my late dad. My late daddy, anapasidwa forced retirement chifukwa chokuipa kwa anthu. Panguludi anthu oipa mitima. I'll tell you one story, one day, the story of my late dad. But, see, anavomera. Kumena makala sanchito zinamba kupezeka. You know, can't you be like my father? Mwatani homa inu kukakamira mma office anthu inuyo kukakamira. Ukakamira mma office anthu inu. Mwatani. I think we're good. You home now. Makumanonsa mene munabwera pano. Remember, the message was what? It's Mizika against Andali. Osapanga attack Mizika anzanu. Mwandimva? You hear me say so? You don't attack another Mizika. No, don't do that. Ndire Shamimu Thomas nimagwitsa kaunjika wanga namba 206 kwa mazimene zachitika ulendo uno ine achimwene ndaferatu chilichonse chichikuyenda kuoda katundu mawa wakakwera kachita kuoda mamawa pofika madzulo wakwera kuoda cha mwana 1,300,000 lero 1,440,000 kuoda t-shirt dzana kuoda 675 lero 875,000 achimwene kudandaula kulipo kopsha ndipo kwakukulu business yanga inendamba 2004 amuna ndilibe koma nawo ndimaphunzitsira mbuti momwemo achimwene ngongo yetu matengo mabanki yopanda chilichonse tumakanika kubweza ndalama ku banki chifukwa chachani chakukwera kwa katundu kodi dolayo kapena kwachayo ikumagwa choti angakweze belo pa 150 belo limodzi ife kuwina timawina 40,000 20,000 koma 150 takumakwezayo kodi tikaitenga kuti tumabwereka teire kubwereka kwa zathu ndibwereke ndikaode kodi khambo yomene mpaka taliti ife tikufuna kuti atimvere kumeneko kuli kuluko ina kuli kuluko ibala tipita kuti kodi tizoka hule sitingapanga ukule kulibe kama ifetu kulira ndi mwana ine pano pali ku polytechnic ndikukanika kuti ndimulipire school fees ndi ana ena ali ku secondary ndikukanika kuti ndalipire fees for zinthu zikukwera teire ndi apa mawa ife tifunitsitsa kuti aboma atimvera atithandize kuti mwina zinthu nkusintha atisitsirako mitengo. Zinanga ni Lyson Chinunga, ndine chairman wa kaunjika section, so gani ma section osiyana. Agulu ngati mmene maonera mucha tinalifunsa kuti chabwino chimene ngapange nchani ndi anthu ambiri maganizana loti anthu feti pange match pita ku parliament. Pachifukwa choti muna nkhani taipitisa ku level ya nduna komabe answer sikutani sikubwera. Chimene tikufuna ndi yankho. Ndiye komabe ngati atsogolera oneka kuti asitingangopita ku parliament mongo pite kumakhando ndemeko yake. Pachifukwacho kuti anthu aone kuti fesi zizika sizikusangala nazo. Mawa ife ngati anyake kuna kutsoka market siti kutsegula nsika watsoka free market okutsa zovala. Ndi chikhulupiriro kuti mwina mwake chifukwa chimene tikufunitsa ife ndi mkumano wa anthu onse okhudzidwa mu business imeneyi kuti tidziro ichitika chencheni ndiye zochita zapatsogolozo zizioneka azitikamu koma ife tikukhulupirira kuti mmene taterombo ndi kuti mwina mwake anthu abwera kuvumbuluka nkuti fotokoza bwinobwino ngati ali pa chilungamo pomvera chisoni m'Malawi.